khulumka ang onima de borman jamatia tini wahai hai no rangbus kanglo lockdown jet panda tu wi phaiga tini ni panda o bo jang hai no hai social awareness ni message rona ni chai tongna tai chini khana bo tong phorona ni chai tongna ge chini o panda o tini phai manjak phaiga chini tibra haste ni chap kereng tai sui kereng tai music director ni sini ja chini takhok sakang de borma phading ke chengbono lamsok layane puila no chini lockdown jet panda o no lamsogu te khulungka puila no belake hambai sini bukuk no obai klai kereng lanya ni zora tai sep snamai man bagai ani puila ni sung mung kya ma hai tabu to lockdown ni jora ke no to khoroksa music director ni ni samung to no tong to tenyo khlai janai ga ke ojora wo ta ni no studio wo ke wo thang phai bo kri khana recording khlai ne ro bo kri khana ke nang to ta free time man to khana kisa se go free time ma nang tam ke time spend khlai to sona kisa sai khana puila ono ni sungmung to sungkha no je omhai lockdown ni jora wo bai ke time pass khai ba tam ro khlai ne kubi kok sana thangke ani bagai lockdown asik ke tam sana ni ansa ko aboni impact asik keri hanya ni mano tang male ani samung basically no to no khaijak nai haini bagai agi fruni simi je samung khai tongo jababe khai tongo phonga kyang no studio habnani music sanani music arrange khainani kebuni tinir jamong rojnai kebuni khana ro horjak nai ga bhani khlai tongo ga bha kena maximum jora to payo haifano tabuk ni lockdown jora o borok phaya ba teksa jora kabang mano haine bagi ang serai rok bai kisa jora ri mano borok bai thango borok bai songlayo borok bai chalayo tai kisa misa nok ni samoro khayo hatano abono karei iko maximum studio no omai khlai no je agi tong mai keno choli ui tongo haifano lockdown ni joraba bazar hozar thang tani kisa asubida nglayo kisa problem phailayo thanglai mia phailai mia agi ni hai inke haifano sabta joran bagai sini kaham ni bagai abono mas hoilai ni ta an tabung sang mung ke ama hai nang o corona virus na te social responsibility na te nang chini tibra da phana tam message rana ni mucho on lockdown ni jora omo jotin bagina lockdown tema kotor tema chikon tema kri tema ganang jotin bagina lockdown te obo jotoni kaham ni bagino haini bagi jotonon koinai mansasak government ni rule follow khaidi government ni aino mani uinai jotono nogo tongna khaidi tamni male sing jesik nok di ongkhornai asik no virus sinirok kefanani asik no chance bari ui thango hain bagai sing horbai to thengtai gari hor no khamri bu manu hain bagai virus bo obo haino nang phatar thanga ke je nin ro virus nangi phaiglak am hai to kun guarantee gari nang phatar thanga man nang mungsa jagawo nang romoi nai tangi nai kebai malai nai kebon gana o basana nang nai himna nang nai so virus nin thaniwo nangnani chance bari thango hain bagai om hai risk naya ui nok mansa sak family bai tongdi nok ni chikon ni gon samul khai tongdi ke muitu khaina musungo kabang ma bigra family tongo borok phataro ongkhoriya mui khiteng phalia ke borok mai janani musabon kering thango phalteng borok no problem because abo hai chikon ni kon phalnani dalani am hairok to bondo ya tamke borok bohai no mansa sak no carefully saksano naikini khlainai joto nangmani tam sanani mask thubui ba eba gloves thubui eban sak no naikini khlainai father ongko kanke belai chao tei noksanok ari sini nogana gini kebo masa ya manang ya ngi tongangke mansa sak an thaneo tini marum puasa tongangke abono odek bagi salain tobo mohai hamia jorao sung khoroksani ukruko basalai nai o lockdown ni jorano faidi seng kaham ke no tongai nai omono pairi lene tam male ang thajung no dialogue kahe sai kharaka कभी-कभी जीतने के लिए हारना भी पड़ता है
Tang male sing tabuk kece nang ma tongo pia ba aba keplai nan bagise sing tini kece ni ke khana keplai nai joto no hambai belakena hambai dara tabu mungke seng mungya kaisa koi mung sini thani tam ni male jeng ojora o joto no no bisingo chobja pe ni tongkha mungke chini bakhana kisa tong thor nan bagai nana ang koi nai kaisa hindi toke ni je nang mama ni dialog tang sa sai khana अच्छा बॉलीवुड नि डायलॉग ओके बॉलीवुड नि किंग शाहरुख खान डायलॉग हम साइ खनारवानो बाजिगरनि एखनो आंनारनो साइन देवलनि खरमाय खनारनाय कभी कभी जीतने के लिए हारना पड़ता है और हार के जीतने वालों को बाजीगर कहते हैं सानि देवल स्टाइल के साइ खनारमान बाgai बेलगे हम बायदारा ना Gane tabung ni semua kya mahai nang to kharaksha music director ge tamu nang tini music director nya ke nang bo professional kamu seni kisa sai kana ang o professional sopayang ke soi ke sawi maya tamung kamu karon jora baisi borok tuidul jagai biang nya biang ni thang hain bagai tokono guest khaimano hoito rabarai to kamu aba buye baksa regaro tangi to kamu aba cukup ni kon private school ro preng to kamu ke ba nya ke ba ani agifru khawo kasin musung ma tamani Christian mission om hairago mungsa rogo samung rogo engage tamani am hairo pung to kamu ta ani paithang ni semua kya mahai tabuni ni ketal generation lir samung ko mani social awareness nati nagona tongdi mani ada samung go nini khorang yawo te kubuni samnai rani khorang khangke bahayin kamu taburom di takuk manik takuk joyanto takuk bishona te bukuk parmita bukuk bipasa borok rasa khangke bahayin kamu dadara jana kisar rasa khana tumung da joyanto arsa mungno jodi rsap khangke pumuai ker sap kamu no tong de churi wi tong de nasing wi tong de ulung wi tong de moi ker sap khamta tabuke ar samung no da bisana sap na do Visional, oke, tabuk ar samuno no, sini takuk manik borsan maidu. Sini takuk manik, tabuk sini bukuk parmi tangke biker sebab kamu awan nailen. Sini bukuk parmi tangke mau biker sebab kamu tak. Tahu pai thago sini bukuk bipasa riang bobo tan sanani sini tipra hasil belai ke kaham ke sinjak te lugu bai hamjak kugo te jajak kugo bobo angke bo tumung no orsam norsak angke bai kersap khamu ap kisnai lena
hambai da no ni tegesa talent phunung man bagai kha khlayo o panda nai tong nai lukurogo kha tong thukja kana nai ni no talent no bai ke paithago no haina hai hambai maro dara o panda o phai manja phai man bagai paithago beleka hambai sin bukhuk no te joto lukurok nai tong nai rok no narok sak sak no nai kini khai tong di take care of yourself te abhai khlai no o lockdown ni jorao joto man sak no go tong gi sak no nai kini khai di te nuk ni nok ni borok no mo nai kini khai di hambai paithago haina hai joto no hambai maru chino panda no chaya wi nai tong mani bagai ge bus kangni chala bo jang te khoroksa chini chajang ma borong no tu bunani chai tong nai narok nai tong di hangke o lockdown jorao joto no nogo kaham kereng tong na ning thang abun no suriu ke tini busuni chali joto no khulong ya pare hambai